wakire wia omwancho murigeria ugetembe TV rituko ria ijuma titariki ni 12 omutienyo kianda naki obotuko bwa obwarenge naki kwabukire ase birebiga byabona mambi karibu sana ya getembe TV ase omurobiri iga bwetwane getembe erinde tunyare gusanga asinchira ere eyo bwamo kigima asinchira ere eyo munsa omwancho murigeria ni gondo chabano chinsa chirocho cha amenyokire korende etari mangana ase tinga kechiga no turachakire umurubiri iga abo nabo igo tunyare gusanga kubwa mono asense moye kyonga nabo igo narari ari are ase chigazeti chirituko oria rero na nchinkuru kwa Matilda ko ibo baiwa Wills Mike nero kane kyo kwanyorire erio gerio nabo igo chibicha senchera ere engekirano kigima na korene kirongo chaka no roboti rogo ichania nikobono mugaso werituko oria igoro ase chinsemo chia getacho egotoka mbarabare ene Gusii Stadium ange ne ase omochie onyancho ime ya Kisii County bono muswati yomo anyarete kutacho sanyarete usiri bogima bwae magiga yogotacho anerori naboigo eyo bono yanyarete koreta oborro obonene kiranyarete gutigo mwana oye bumwaka oyomo umwana kare ni chingoma agendete kurwanirira obogima obwae korende kirori nigo bakora buna asayo nigo bono anyare koba akongukima na kubwa mono serikali nebonete korigereria nekepare yuraro siwe asinchire ndongeri gutanga mebasoka na buno yo ase chinsemo echo mwanadama atachirunega akorega chari market ndagera koni uko kumoto aganyira etato nani taraji so we wotoka aribu mariba wato mwana arige ditiri ko kabera wato mwaka mabare nkomo nye kwenye gitari ono tukumeti ngorera tore omosubati ondo tuo mirunsaiga watiruo motune turere abanto baminta abarayi baito moise korigererie pareye tebwati no na asa abanto bagweta narenge gosaba serikali baije barigererie pareye baroseria asa abanto bagweta epareye abanafunzi no bagweta gochikis primary abanto no bagweta bakogende town bagweta namagoro pareye tebwati walkway abanto nigo bagwete para igoro epareye nerie contract ekonya gokunya kero motie kwanyora ngebitongo biro contract ekonya gokunya lakini tata etikora wasari asa abanto bagweta bamagoro nigo no chipigipigi chigweta abanto bamagoro no bagweta chigari no chigweta bakachiturera muna bone turere yeiga yacha goito mosubati ondega iga niye koire gasi ngumbu aria city gas lakini epare ya tutaete komanyanga ne para egwenerete chiturera chigweta ekiagere chiturere ejo na chiagere epare yekonya gokunyukero motie igogo saba gwaito ntotaete nanda makweri achikoba epare yeiga erosi gwe wakwe naga iga getachoga iga bamekishwanga babekera abantu rane flyover asa abantu bagotambokera ekiare turere yatuo momosubati oyo korumaega kare sabari yae gochiararia gochibosongo nabo bari abantu baminga igoto tagete epareye onyege konyarekane gare igwe erinde erio abantu banyora ase bagweta nande to basa go experience ya makweri muna ya tuarore chise chigarero mugaso ninga accident ya berege kikwa muna ya berega abasigari yo kibe iburenga mangana ya bere na baro bera accident ya kwa monyoka irinde riba manyira mate ya nyariko bake ya manyira mate esenje muswaje orare ga bantu so go jari ga baramanya abantu bere tangane ba iburi bode na bechira abantu bajiri kubitisha so to go sabanga asenje kiriko baiga aki tendeke umwana uri ngenda ari arigererebwe nori onde bakare sukuru era arigererebwe na kiakoba ne amate yabo baikuange asoko bekubuya abantu aba usigena mangana aya accident yeye nabaro bare twintuku erinde ndorenga neki bago beneze ngenjo kutigana no roboti rogo ichanyo mwancho murigereria ritukore igoro rigobono aba MCA egati yaba MCA korwa ase county ya Kisii na boigwe county ya Nyamira banyarete gukorana inde esabari yende kuchase amagacho a State House elio gusanga no muraiwense omoske William Ruto igoro yokogania kwa magendero ase orugongo rwa Gusii na mange anyarete konekiwa ase chinsemecho kuna umurikito miyenda samu agotumanya. Tumekuja kurudisha shukrani mbele tu kabla hazijafanyika.
Netaro yukwiranĩria muya muno ase chira cy'umurai wense omosike Daktari William Ruto ochiase omugusi. Iyo ni nkwana yaye omugavana we county ya Kisii omosike Paul Simba Arati ime y'inyumba y'oburai ya State House Nairobi. Omugavana Arati nigara egati y'aba MCA kurwa ase county ya Kisii nabo igo baria kurwa ase nsemo ya Nyamira watkana no kwariganirwa n'umurai wense omosike Daktari William Ruto ase omugavana Arati akwanira amagendero ao ayo aranyara ko bagagwikiranirwa ase orugongo rwa Gusii. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line 3, daraja 2 flyover, daraja 2 mpaka daraja 1 ama Kisii 3. Mheshimiwa Rais, pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyantrago ambapo mahali tumepeana shamba, na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000. Omurai wense omosike William Ruto nigakwanira okubwaterana kemagendero ase okonyora gwense ngima asamenta buna chinga kichia siasa chigoika siasa nene kigwe. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Tunataka tukubaliane kwa sababu kati ya uchaguzi mmoja na mwingine hapa katikati ya muhimu zaidi ni vile tutabadilisha nchi yetu. Tutafanya nchi yetu iwe bora kuliko vile tumeikuta. Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years. Asamenta buna tali aororo asense ngima gochamo kemagenderero. You can never be this lucky, because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader, so anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. So we are in a very unique position, and that is why you see Baba sitting here, because he is as concerned as I am about the development of Kenya. Ase ensemo yaye umuraibu ikiamagia ODM Raila Odinga igate babuna taribuya ensekobera asiribirera liege siasa chinga kichonsi. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi kija tena siasa, watu wanakuja tena wanajitokeza wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year 1 to year 5 hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. Igati yechira cy'umuraibu nsego cia asomugusi nigo mosike William Ruto akwanira okwagacha chinyumba chiri goririense chinyumba chiri buikomi. Affordable housing hizi 1150, hata kama ungetengeneza 1050, lakini kwa sababu umetupia 10,000 kwa sasa, tunashukuru, asante sana. By the end of this year we will have escalated to 600,000 people. By next year, fikia June, we will have 1 million people working in the housing program, including the ones who will be working hapo Kisii kwa hiyo kiwanja ya prison. Mwancho murigereria kubwatikana no roboti orugo sisafari yokogeenda a State House nigo bono egati yaba MCA bono nabarabo banyarite gwesokia nabo igo kweserora koro asengane yo nekiro bono banyarite usanga eberengere byabo naboteba iva nchirate iyo bose obuyambo yo pokogenda State House ase chinga kichiga kyagera kolengana nelichiko nigo bono eserikali begete budget iyo koene kyabona amagenderanya reboikiraniwa ase chikaunti nabo igo kubwa mono esabari yende yanyara gokorwa asamagacha yo State House kolengana buna omurikito Gilbert Kobi agotumanya sorobotyo. And we are not going to be intimidated by anybody. We are here by right, and we have stood here in our own volition that we are not going to State House. There is no amount of intimidation that is going to make us change. Ensemo yaba MCA kurwa se county ya Kisii besokire kugikiria igitambukiro kya bamwabo bakiete ase sabaria yo kumutarira omurai wense Daktari William Ruto ali ensemo ya Nairobi State House. Ntwe nturanga kogenda State House, lakini
bali bachietona barabwo neganga yabo lakini ntwa twatigara unity yo mugusi na intwe ntotageti totebenga mugusi totigare magega. As we speak, nothing has been implemented. We are here more than 30 MCAs who have stood firm and said enough is enough about the lies of His Excellency the President, and for us he is one town. Orengana barabwo igetambukire kyo tikiabwate ngenchende yonsi gose obuyabonde bwensi gokia somo gusia se gokinia magenderero. Ndebono nche onkumeti wae totaringe kurangiria omo president yo Ruto ache gusiga iga state lodge na intutogendo muna abachore be chi ward mbalimbali ya 45 na nominated na intu atumiro muna akogenda chi county chinde at the state house because my mind is very clear that yabantu bagenda state house bagakwana igoro yo mugusi biri bakwanete tigatobiganye no mugusi tora gosenga kore kadabire korengana nabarayabo nigo omurayi bwense akurwa amagendero amaikiranu asekinse mochiria abayimusiye batarakora ogutara gukia state house bwabaria bagochya kumutarira kinse mechi munabaria bakurwa sensemo ya Homa Bay usi mwegu nagenda siaya akarujibe stangana beza nalengo mapei akarujibe stangana beza amagendera yana ende togotebigwa ingaba MCA tochigosaba narali abagere babere bakanyora amagendero bogera matega batari kogenda state lodge inki kiagera into tokobetele gutoenda state lodge tomaiko wa magendera togosaba amagendera acho atokonye kunaba Kenya bila gotoenda state house nigo batebire muna gusi entundeye nigo bagochya kumusira oyo kabeire umwazi yo mukoro bw'oburendi Dr. Fred Matiang'i asokogenda kwabo state house asabirwe mbachi kunyara ko bagotutukanirwa kurwa segange iyo kungu bagusi na intu twahabyariro omwana oyi twamoiriri ateire nabagaka bakabwiye bicyurya ekero bara twanyoriro omwana omoisia omwana oyo itabirukanye ngimokoro ku Fred Okengo Matiang'i na inche munante neina na intunto bwate heri yeito ekoro kwa Fred Okengo Matiang'i mwanya gitinga 20p tobu muwatisie. We are rallying behind Fred Okengo Matiang'i as the president of this country come 2027. Yes. And that is our position as a community. And nobody is going to intimidate us. Pamentire gotewa buna ebunge ya county ya Kisii nebwate budget yabo ewendete kurigererirwa na komenterwa ebirengo bya magendera konyara kubaga okurwa ase chiward ao tari ogocha gosaba kibese kurwa sensemo ya State House. As we speak, we do have money that is still within the CRF account of Kisii County, and it has not been fully utilized. So we stand here to defend the workers that have worked, and pending bills are still pending. Many people are dying of hunger in this county, yet money is in our CRF account. So we demand that after the governor is done with demanding for additional development, may he come back and pay pending bills. Nakwo okunsanana kwa gisiasa kwenekiwe kobao asorgongo rwa gusi na muno igoro yo kumusira oyo mobo ensemo na abande kumusira omurayi bwense koribo tegetemba Marieta Nenjo Gilbert Kobi Moncho morigere utigara ase orobotio re savali yoko genda State House nigo bono umuseneta we county ya Nyamira omuske Okongo Mugeni bono anyarire kubora bunanonye aba MCA kose ikati aba MCA banyarite wikerana ase savali yo nabande gotigara magega ekionke bone tikoba egentukira chikoreta ogwatananekana egati yaba MCA kurwa ase orobongo rwagusi ayega nigo ariko yakwana kurwa ase bunge ya West Mugirango litiko rigoro korengana buna omurikito Fatigad Gisemba agotomanya nande nekiro bono anyale tukogendera kumwakira Fred Matiang'i ekoko yokurigekiro kyo Brian Wense Hukupuria kwa boriwe ujasegesa ku kyo mugusi tibabaisa gwanja gwatananwa abarai abo barorekanire kuroberia etaro yokubaira abagusi ase nyomba yobomenyo ya State House Hukuburia ukoiga ekwaburiwe no museneta Onyamira omuske Okongo Mugeni anene ritukeriria rero ekero abagusi baumirana n'omurayi bwense Dr. William Ruto. Sisi hatukatai uite watu wakule, lakini ukumbuke ukiita watu basi tatu umebaki watu 3,000 wenye wako hapa. Si nyinyi kama 3,000? Sasa ukiita basi tatu
na hao wengine watapata nini? Nyinyi mmepata hiyo pesa? Ukitaka kuja kutusayara tunaitaka kwa sayara. Wewe ukitaka kutoa pesa kuja kwa ground tuongee tukiwa ground. Ukwana rero asomunyega oyomo webirero asekinyoro Kenya Kiore egodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirango nigo boigo airachinga kechiga na gusegeta abagusi bagenderere kumusira omuske Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yukuria oborai obanene bwense Mwatomie Oruga Kiore Gabono ngende Kenya iliyo shindima enyeba tebinga eba bolinga mutage Matiang'i ose mutage ndete Kalonzo ndete Gachagua ndete na Tembea maiche baba bolinga unataka kupea kijana yenu urais moitabe mwacheranire ande ngo basaba gusiba minto akimwacha mondato butole Digo todo te la unega entake nonyo no mundo urukuraira igaro cyonya gotirwa ya serikali ese ngenjabe geta bantu bamwabo amo ngwanda muri ko gusito tene namo na itwe tobe amo ngikore nanda ifredio ko Matiang'i antone amo kabisa Nonyanigo agenderera komocha omoroberio bobobwenia osha anene obotutukanu obomoroberio yoiga obwate naro je mwata yo mheshimiwa Alifa Kondie Kimiruka kuna sha erigo kora ekero ruta ire chukura iganyorete NHIF twagakanire shilingi 500 obo maere ozo urimo bona iga ochenjiri yadana twakane omwako omugimba gakimo wata kibese Nalinda mama barusi byo. Ikiruta abato boli, ngiabato itera abantu bakoro kwasela. Yansemo yende nigo aikirania eira eyo ariete yogochia kubeka okoboko asokwagacha ekanisa yegi Adventista ya Nyakiore ase abwatoka obokonyi bw'amabati aisaine chishirenge chirebu 50 na boigo chirebu chinde 50 chiaye Dr. Fred Matiang'i. Bona pastor tona alenga igana kadiwa mangana kanisa. Nje wondiete ira nabaka tembe kadite tonye tube mawadiana tadunga gari 1994 yoko rwese mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na ngake jaki ongama bati ale shilingi 50,000 na hinjerende yaranda kama bati ikora anzira bati 50 na nje pasa na 50 one 100 yora hata mabati Kingo ripota Gatembe kurwaiga Nyakiore Banyamatuta West Mugirango County ya Nyamira Njefatigad Kisemba Mwanchomo ligerea na kubwatekana na amangana ayo agesiasa agendrete anamono ase orogongo rwagusi abarai bakurwa ugusi bari bakoyesira serikali ose bari me ya Kenya Kwanza nigo bono banyare kuba mucha bari bakoyepinga serikali nekiro bakorera buna bari asinsemo yo kwamereria serikali tibabwati agenda yo kwaneke buna banyare gusira ense ya Kenya inyare gusuka guciase ebirengo binde okona litukore gorokro ase chinsemo cha Nyamarambe ime bunge ya South Mugirango county ya Kisii nigo bono boigo banyare tugutugia igetambukiro kiegati yabarai kuita bakogenda usanga no murai wense ase amagacho State House oroboti orubuna rwaliganire no murikito Daniel Ontiri Chinga kia maberera agesiasa agenderete gukina na mona sorogongo rwagusi rombe yabarai baria bakobwatesie serikali nigori tukuria rero bagenderia etaro yabo aso gusanga nabomenyi igoro y'uburai bwaye Dr. William Ruto na rero abamenyi ba South Mugirango nigo benyorera liebagerio insi y'uburai bwo mubunge wensemeyo Musike Silvano Osoro viongozi wa makanisa ukwana chinga kicho Osoro nigo haene kibuna ububisi bwirire ensemo yiga gokori buya asamagendero ngwetera aso kubwaterana no bwa mato buya ne serikali ya bono kuyirira okogendeligwa kwa magendero ao I am telling you kina badebi ndoko bakere bono tiara kobori bono lina chorete Ruto aeto korte magoso abantu barenge baro timbabere oyo ma akoro ku William Ruto oyo nda akoro ku Raila Odinga ayera ira wa akrete njenga akera Ruto tali mwezi minute bakeigo ayo ga akera Raila njenga akera ngo
bono Raila na Ruto mbarama gose bariama aye gwakirete Raila na inti na akirete Ruto nkionte bene ndu asira na Ruto nkibona aye ngakiore gabona aye asense mwende abarai aboigo baikirina asigikarikyo nigo bagenderera komochia bari mamincha ne serikali na gotebuna tebugati agenda endeonsi yo gokonya bakenya utambe bunango tebya abantu ndobwate siasa marakabiri ndobwate siasa elia nyororo ngotaga iga ndambe serikali ncholie serikali inumo ngakere chinkobi gososora bakere chinkobi omwelioye tonyora kende tonyora para tonyora stima tonyora kende kende lakini ndo wade siasa ya kabere siasa elien komusan omosiko soro una mumorochega tali koran eke mambi no ale gali chiobisi chipara tagete siasa ine nkongwe kobo keke mambi oliye para oliye stima o ake chiobisi chiabantu ogende chiobisi chiabantu osabe bintu naende kero monta irwe gento ekero goko ekero gekembwate ena etune president ya ito mboba akoreta konyora basae okay toro kinyomba kitogochi enyomba ya inona kiekoroku osoro baboli rimoko rwa nyomba mogochi onde nayo kwandoro sana enme onde naro tamanye tia sagochi aya toebone nyomba ye no bune koro kwegere to koru atorengereri iruto gosene nyomba ye batoteni iruto gosene nyomba ye batoteni iruto gosene nyomba egere nto bagechia ngati mwatebire nyasaye gagoteba nguburai busikwe tari baigo amina bono murai tubwate okenya ingima nyasaye ncherete akaererigwa obugambi William Samuel Ruto na ine mwaro chekera mandaba na gutaka only 3 months ekera akorete chikura akorire omotienyo komina lima togate gutanda mandaba bakana tutoboli na ki gaki ne chebe gaki omoise kosoka marogo batara tina manya no nsobese ali soba na bamwa onere gaki ndibata kumominyoki ngataranyora mwana kote koika kore metienye bwenerete amanya ko bachati ko era nani batebe ngaki karati kan konya boy just yarenge komanya o metie faje ya ikireroche igeroche eyeroche gari roche roche buna roko kiririuga igo baroche ngari uga riroche garia igo riri nene ko bweri babwate nkoko gere sese ye karego ko gari uga ririmo nundi kogenda abagusintobe kisese ndiri budekyo tunaba ngaini kerito bwate na kitogo itororera mache paka mwisho wa dahali aiga nigagocha chinga kiensemo ya barai kurwasiro gongo rwogusi baikirana litukulia lero hasi nyumba y'oburai ya State House nekirenga bagotayabuna no gocha kuya magendero nkurwa terigeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Wontiri mwancho murigere hotigana nayo agesiasa nigo bono litukoregoro abamenyi bensemo bunge ya kitutu cha South me county ya Kisii banyarete kumerana na bwigosangirekana ase vituo elio kwenyorera gose kubwata ebibande muroberi oyo ogendete gusirwa na Dr. Felix Atisa oyo bono nyare kwene kyabuna oika ebinyoroime abange banyare kwerikia nabo yo kwenyorera ebibande nigo bono anyarire kwegerera umuroberi uyu ntekera goteba ine njire yamo yo kwene kyabuna abamenyi banyare kwerikia gose kurigia emirimo ase chiabisi kwirikia nonyina se umuroberi osha nabo yo konyora obokoreri korwa ase eserikali wetera ase chinchira umurikito enkodipona sanya norobotiro sinchira engekirano omogoko munene ujasa bamenyi bebunge ya kitutu cha South gwetania chirubibere abo bono bachaka kwenyorera ebitambulisho byabo kubwatekana nigo babete bakwerikia ase kemitinya 3 yarire hase abange ime yebinyoro banyorete obokoreri obwe kubwatekana no kunga kubugima kwabairete barabwo gotabinyora ase biro ebitambe nigo murobere yiga obete gogosiro na kwaigwa koboko na omo Samaria unenchira ya moyo kirani okoboko na boigo koina nobo konyi ujase bari no kugania amalieta ngoro Dr. Felix Atisa inche no moya gitari wa banyina
uri sege songo tokoro ke gynecologist ngo kolega sina kuru enkaya ne nyakoe ward kuru ke nyorokia bonyagatanyi gonche no munyagatanyi rero litukoria rero tolega ese chiobis cheto che constituency exercise twacha gokoraga ikia muhimu sana esa abantu baitu bakitutu cha South ntwachake program yoko okoena ne vitambulisho na okore ndoko nga civic education na kupeana vitambulisho mashinani twachage tange mitinye tato ya elire gukonekerekyo omugambi we location ya Iranda John Metabo igoboigo omurobiri yigo koboko asate bangene nchira yamo yogo konya abana inchi anene bari no bulemeru I don't want to repeat amangana ba tebire obuyobe chiaiti ijeno gotan daktari nambi amono as ogoja with this idea project is eye again dere pakanonye ochi omwaka ogocha 2026 ekiara bana mbali na inde bagokora matemwa form 4 these are mwaka oyo bunokoera babwate bitambuliso egere babe ready for the election. Kunene nsemo nayo murubiri yoiga nigore ejukumwene na guchiasa serikali koenekia nga abakenya bonzi berikirie. Saizi iki kubwate bipande ene program ya serikali nchie na achiteime ku request serikali gwetera chiobisi che serikali abantu baitu banyare konyole bipande asobu ororo gososencherere raisi. Mega yaye nigo akwanira obuya bwa keroyomo gotwara ekebande. Ekepande ge kugeranyore no igasi na kebarua kende gyonse ya tokire goikaba uri ekepande ngaikere obo chori weisere goikaba 2027 without ekepande togori kumuna evota ego naendera bagutumi ipande ibi gokora voting nanyina bo nigo akwanira igoro yo muroberi osha asaboria abantu gotiga kuburukania siasa nabo igo amasilai y'abakenya ngo munyagitari ndadote wanga titoso isiasa nyinge asamangana ya marwaire ekere kwarwarire naye bieka kwarwarire ebili okorenderu naye abamino na basani no baragokonye igintu nakuburi abaminto nga aye number 1 make sure I know what the card ya sha ikere kere kwarwarire ikadi na beko konye se nyagitari ndio nsi serikali mission osiji private sijiwa cyokolega na sha bali bayibire ntubwate bitengo bya serikali byabo EACC DCI na investigation chinyinge kuripotire kitaseni kia obwanjete kia gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu cha South litera na igongoro kwa Dipon Asanya Wancho murigeria gutigana no roboti yoru kukoirana wika ase bunge ya South Mugirango asibono amate iyo mugaka Evans Kamagambo Sare bono ya nyarire kuboria kosirwa elio kwene kiabuna umugaka oyo obekire byara ase enseri ya Dubai bono onyalire ko gambo kusonyare kuwakilisha buya ase kigambiro bunenjire yamo iyo konyora obosibole kurengana no murugioye omanyekanete Morugioye Evans Inyasimi nigo bono ari na mayenda manene nekiro akubora no mugako ni kanyari tukubekwa byara asegeti kiendege mensi yo ya Dubai asanyari tukutoka kare na mariogo yogotindia korenda bono nigo baganire wega chisiringi chire chirebu chimisato elio banyare guchaka kusebanyare kumwaka na umuwakili guchaka ekina kyobosibore bwaya muliketo anko Dipo Nasanya kwa South Mugirango. Imeye kenyorogia Kamagambo Sare eyo gotoka imeye wodi ya tabaka ebunge ya South Mugirango gotokomerana ne amata ya Evans Nyasimi oyo betega kobe kwa byara a sense ya Dubai kale na mariogo yogotinda asegeti kendege asamaleta ngoro kuliria no basiboli nibuirere nje no mongina we Evans Nyasimi oyo bwatire gali Dubai asengenje yogotegekana no muguka ukwana no monginoye aselieta Lilian Bosbori ngatebirenga Evans Nyasimi oyoro mugakoe nigatemire ase chintunda gwetania yemo bunenchire yemo yakogenda isiko guchikoligeria amate yaye goika okuliana ni wachibesa ne amate yaye Evans gachagete sabari yokotaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete kwa private byaye so bonekere yaikirabo asengencho mokoyoye
moisiko mwabo mwasogete sobo tokamwegeni Evans akaone egenta abwate akanyora 100 tukamutumira tukaiwana agabomotinyo mutang'ani oyo kabere ko gochikoera agateba kereke mokiabere tayari Evans agwente kurine ndege chitarike 23 tukagenda ekiombe tukaimoka chibesa tukamutomera kare twatuma chibesa chiri agatutomera visa etaringe yobumaene hase ntunda yende Evans niga bete gakonyora libaga liokogenda sense ya isiko elianyare kurigeria ya mate yaye kare yeko mutinyukane tukaranga tari gukora kende wetera basani Evans akanyora emirimo Dubai ase company yo Cross Kigali chinene abamanager bakamakira esimi bakamakora interview akagenda gali Industralia agakora interview agakora Evans agahita amatemu ekaba bono nesa bali yo kugenda elinda agende gochaka emirimo bana nande tukaira nasima ko yo itoyo atokonye chibesa gusatoroseri visa ne ekwerende yendege tikiti yendege elinda agende emirimo Kolene mako yo itori tachi wakora kendi tabwata rikubwata simu tukanda tukakobesa chibesa tukamoroseri tiketi yendege tukamoroseri ne visa enda akabangesa bali agenda goikera bono iga amangana yo niga mwirirete Evans ne amate yaye asibaganirie bono kurigia chishiringi gwetania chiribu chimisato tinyo saba Evans naye gwe bikoroto no mwana omokoyo yoyo mwete namba yori ori gochikumira Katari mwana yakoro ku Kevin abamenyete ga daraja mamu mwabo gako ani bibanda gali daraja wana lende ebikorote bikumbe ime babegete imira abanisa senge chatali nendege ebintu biri bigechibeka kunde bikoroto birime ogo ikaga ali Dubai akabwatu akabekumi nakelinke gochaka asenge njaba nistabwati omu advocate omu arabu oyo gochikomatepea approve ngaga abugoleti egenteke kimakosa atamanyete tokanyora nga wente gwa kanu chiri bukianda chia Dubai echichire chiri 300 chia Kenya kurengana no buremerwa bonene burasenke yue asogotwara amadeni nonye wika gokobesa chibesa kurwa sebyombe enaone tikiregento inkobesa tachibesa chiabande namboni gabanyene bakonya kongakira chisimi batete gocha gosakora ebintu ko nyomba agayiga senge njonga nasinyurwa kana madeni asenge nja madeni ayabeira komentekana kururirio mutinyo kabere pakaboniga bana ngo sabaga kyaba gusiba minto n'abakenya mwensi asimule monkonye amuga kona nyoru mane bwaye gali Dubai nanda nyoru mane bwaye ga Kenya gakikefa yandonsi asuri kwari gwanchongira nelichibesi chiane eline nkonyera abana bane basalirie skuru no bali nyomba agayiga mbali kwenda skuru no ndagira ntubati tokuria uripotire kitaseni kiao kiagatembe kuroiga ase kenyoro gya sare kamagambo gutukemeye wodi ya tabake bunge ya South Mugrange County ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon asanya Moncho murigerea oro roboti gose iyo nenkona yaye omurugi oye Evans Inyasimi kurotinse mochi akamagambo ime ya South Mugirango Kolende goskabosio gotigana anengane yo abare abonchoreria aba boda boda kurwa asichinsemo Nyamira North ni gobono banyalire gosemiwa koene kiabuna banyalire kwerikia ase ebyombe ao unenchereyemo yo koene kia ase enchereyemo yo koigendereria ase amagimabo ayega nigo bariko yakwana litukobanyarete gutwara ogusangirerekana litukoregoro kurwa ase chinsemo ekyo gose chinsemo chia North Nyamira North nekero bakorawa nere Dominic Babu oyo bono onyarizo kwa siori abuna nachie kwene kiabuna chisako chiri chikosira abana boda boda guse chigosira ebyombe byo bono cyanyare kubukiwa ngano nye chiri cyanyare tekoba chigosie ko guse chiri cyabeire kitari gukora emirimo wekera ase amatukaya iga nigo korengana no muriketo Polikapokara bono abarayi banyare kuborirwa banyare kwene kiabuna babasirire abana boda boda ase ebyombe guse ase chigrupu chiri babwate
gagukwa na asumusangerekano jiga obaretamo egati yabarai baba na bodaboda kurwase chistage aho emeyorgongo riga rwa Nyamira North Wanyakiro gontinira bikumbekea kia PAK kia bana bodaboda kurwase kaunti ya Nyamira Dominic Babu nigo agendere kwa basigita bana bodaboda kwa ene kia buna ngweli kia bali ase chisako asalireranga nati kunyara kwa baka kubuke chisake icho chagendere kwa bachigo sirasege kabono twakwana mange twarenge no mukubwa bwa NTSA n'abasomi twakwana igoro yoborai twarige register cheto une chine itabwa chi certificate cha socio chi ward cheto mune chine itabwa chi sako na encourage abantu baito in general no mbali bari Nyamira bone agere ward ne wende gotware ward certificate gose ward sako yabo sako cheto chinyinge chia kwete koligera and corruption iri rube eto jungusere manya chisake echi akwete ke bane gose no muntu begete chibeso mubuku kwanekere kyo nigagendera ko bagakobolia oborembe kwaneki wase sector ya boda boda ase asiri ngo botorero mbo kunyara ko bokwaneki wasa matuko ari bosio tobe ko morembe nengana nere yabe yabana boda boda bagusamba chigali naro sabana boda boda baito banyamira ndoswa ndodwara tabijiri egendo kenate yaba chairman baito abantu baito ba boda boda in general yese county itengima chicomplain chabeira abantu baite bakobwa tunini asumusangerekano yigabo igo nigesegeto yagendera ko bagikuruewa ochasa bana boda boda kwene kibunango elike bale na bigo kwibwata nyamuneke mbeke ya PAK ilogwe kumburira magendera manene asebabu asirenga chipigipigi chekerero chikunyara kwa bachiko bwato ko bwango moneme ye county Nyamira ejo kirakonya bana boda boda kwegendereria. We know we are BAK muna wana lere na aja kore meeting ya BAK tinge dio kora meeting ya bindo binde a meeting ya BAK as interim chairman twakore meeting ingia twasomesa zine nande egendo tete tochikoba kujimotwa whenever there is a mistake let us always be apologetic wone gaze de abantu mate boda boda no mwana ko nyora doda igobo bono bana abantu bangainire because this is the high time aba chairman no nyambare bakubata ba bere bakora makoso batikane this high time dokora abantu beto boda boda gas na ndo batenga kibako empowered wone ando ke ndete meeting online we are going to roll out chipigipigi chia cheapest chipigipigi president ya tali jine GTVS ya mafuta chire chikoro kuchia e-mobility chipigipigi chiestima ndengara dimba ndate kobeke mikakati egati yabali bekirina saja iganiko batogia egatambukire kiga asibate biro botera dumbo chikunyara kwa boko ene kya gukina sector boda boda asugusige toko nene kwa rurwe ili gucha sabana boda boda kuiwatanya munechi welfare elio baigendererie ngo etatorikire stage Nyamira North engima tumanyana ngocha maniki ole stage utatake iriko bero ewerthe ya number 1 ego konyo mwana boda boda mono kiranyoro bokong ita asiririe omwana oye gusomong noye gosero monyene gosomo igori amuraba boda boda bonsi togosanya namo omweli oye nigabara ibagenda ko bakuburirwa kwaneki bunango batesibale sector ya boda boda unenchire yemo yabarabu abanyene kwegendere nabo igo kubakonya bana boda boda baigam nare kuboria barayi abachorire unabona chumbo ito bwana Joas Nyamaji Nyamoko unana semo ya Nyamira North ndwato boko mono boda boda ndura ikirani bintu bitu bya ndwatie man ndwatie birogo tudade ash arore njire ende ara kwana barayi abanana ke guchigoro mpaka so mo deputy president atokonye na Nyamira North tunyare kubwenera so gwikirani bintu byonse kuripoti rigetasini kya wanjide kya gatembe kuriga sinseme chiga chia kerenyo ime ya Nyamira North county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara mwanzo murigereria nase oroboti oru no tukorera kionga kurende nekira bono ndanyare gusanga na bari banyarire kumerana gose gusanga nje asibiro ebiga bya bono mambi gose bari batumire eri ukori abo SMS chabo nabo igo chinsemo chiria cha Facebook banyare gusari comment section nabo igo gusanga ananje Fred Moga goteba watching and listen utatiga tatebe tinsemo kichiria koro mambi ya bono Bonventure mobisa gotakorwa kiro musocho
kama kawaida no arimi yo muroveri hoika omwerio ikiaramba igitaka agoteba ikiaramba igitaka korwa chinsemo cha Mugonga town Kisii County following mbia mona sana MC Kemei Kabochindet Timothy Sengwe wareke gusi lakini no arimi yo muroveri etwon Junior Msanii Bonventure na kororire nainde nigo abo bari igati abari bagendete gusanga ase omuroberio Emmanuel Nyasaka nere no are ime yo muroberio na boigo eno kumochere au Priscilla Nyasaina Barnabas Gikonge Ratemo Gisemba Simon Alphonse Brian Odhiambo nigati yabari bagendete gusanga na inche ase omuroberio iga kuba mono ase chinsemo cha Facebook na Umosomba Julius nigagotea pamoja kura chinsemo cha Makara Matutu Settlement Scheme county ne ya Nyamira mbia mona sana good morning kwani abantu be scheme abantu ba Matutu kose chinsemetio cha Makara na boigo Teresa Kimutako te abwakire Matilda amo kura chinsemo cha Karatina mpaka omwerio ya mona sana komo na boigo Godfrey Ogati akoteba mzalendo Godfrey Ogati kura chinsemo cha Bonyaga Tanyi Rioma ndani kama kawa kama dawa mbia mono sana watewa kama kawa kama dawa mbia mono kima kwani abantu bechinse cho cha Rioma Teresa Kimto abantu baratina wakwani kigima emambi yabono Agustin Kings Juma akoteba Amsurambaya Rosafi Matongo Juma from Mosove Tisho iko top akoteba agotebe esho nigere omorero kigima agoteba menta ebitugi nigo are na my wife agoteba niko na my wife Omasi Nyambane my mom Martha Abochere Sangae Yvonne Hilary na last born Diaz Juma Matongo agoteba watching you live esho nigere morero kigima nganyara komenta ebitugi Bonventure Movisa Ndosenga bali chinsemo chonse mbia mona sana atebe meyo muroberi hoika omwerio Christopher Tandi kuraburangi Kenyambi kama kawaida no rugioye Lydia Kirubo abana Matiangi Sheila Muranga tatu mwabo Mikaye agotebanga tatu mwabo Muranga na boigo na raigo mwana yo kuruku Muranga Mikaye mamu mwabo mongina agoteba ditamati have a good day to you nande kwani abubonsi abukwanya rekoso ya eme yomoroberio Isaac Omweno omozae permanent akota good morning from Nyavituno Bumachoge Burabu niko ndani following yo live from Nairobi Kibra Showground era gotebanga soboni gari chinse mucha Nyavituno Bumachoge Burabu county ne ya Kisii korende asevire biga byabona mambe ni gari chinsemo cha Kibra ime ye county ya Nairobi chinsemo cha Kibera mbia mono sana Isaac Omweno na pilipili hoho agotebanga good morning watching you live kora chinsemo cha Timani mbia mono sana kwani abantu batimani barigani tag babire batatu barigani ase omuroberio ime yomuroberio Barnabas Gekonge agoteba good morning Matilda waigwa watching you live kora chinsemo cha Doha Qatar wika sobo kama kawaida Nyamasibi pamoja na tatu mwabo Lawrence Gekonge na mama mwabo Josephine Gekonge mbia mwana sana igonye kore chinsemo cha Facebook na bogutage babire batatu babe family baba basani baba bairi baba onde bwensi bali omanyete gusa mashabiki ameno nyarako batage chinsemo cha Facebook na boyo kubaligania kigima ime yo muroberio iga bwetwani yagetembe korende asevire bigo mwanje murigire ndagarongo saba kugenda umutima komoke nabo yuko irana nintigeti kogendera gusanga naye nabo yuko bamono tonyara kumurikira kigazeti cyarero narariari chikoerera nabo yuko narariari agendete gukorekana ase chinsemo tubasa guska chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM so ari ase live chats onyare kumanya erieta nkai obwatitio murobiri korwa nabo igo mbarabi ore nabaravugo senti mukeri okwarigane irinde nyare gusanga ananje ase evire bigato basabaska
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheli guririke iriya gatigati wekali guri iriya bantabati mwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochogane chirangi wekabunuragani wochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibya sara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asirigolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitanki aho nabwe kurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo aho nabwe go n'ebintu bigutumika se a bathroom babwate kitchen sinks nabwe go n'echitap babwate bintu bigukora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bath taps babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase company aho asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya serigolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabuna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera se namba cyabo 0703943972. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obukoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obukoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
computing and informatics, modern and full equipped library, mechanical and automotive engineering department ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Kila nafsi na ita kila nafsi na ita yamate ya muochoi ni gwikararia ogokwa kumungina Nora Nyansiabuka Nyanga. Nora nigaru mwana onyagusira Stephen Nyabwari na mungina nyagusira Wilkista Mugiti. Aremuka mumuro nyagusira Agostino Nyanga na boigo Pascal ya Kemunto na Yunuke Chuma. Nigaru murugi o Robert Onyangore Nyanga Omwachoi Traders Kisi. Nigarengi na Sheila Mora, nyagusira Sami Mochama, Steve Moseti, Spencer Onuko na Sharon Mogitie. Mwaba nyagusira Dino Kongo, Charles Sugembo, nyagusira Drusilla Masese, Esther Asanya, William Nyabuto, Jane Kennedy, Susan Ombaso, Jerusha Nyandiko, Alfaya Mogusu na Jacob Uchume. Nigari kamati ya nyagusira Mary Maragia, Bilha Mogusu, nyagusira Milka Nyambeki, Elizabeth Ongwae, nyagosira Nora Nyanga, Karen Onyancha, Doris Omurwa, Gladys Lijodi, nyagosira Rosalia Kemonto, Lucy Nyanga na Jen Nyaboke. Kama mromo wa nyagosira Samuel Mochama Nyanga, Charles, Stephen, Dennis, John Onyinkwa, James Onyinkwa, Napoleon Isoe, Stephen Nyangono, Mrara Asiago, Naftali Asiago, Joseph Oginga, Rayson Matoke na Wandea. Inakoro Ray Jacob, Dylan Moseti, Ivan Mochama na Luka Kenya. Babulio Mwabanya Nchama, Komboka, Josephine, Abigail, Karen, Grace Mrara, Nyaugenya na Wandabange. Garo Moigua Obo John Silas, Ogembo, Oigara, Ndara, Ndege, Elijah, Mogusu, Mbogi na Bandabange. Mbamo amo Fred Manuno, Okindo, Martin Kodek, Jane Mosmari, Mwamogusu, Sibia, Oichoe na Bandabange. Pangina moke Wilkista Nyanduko na Marinda. Baisamoke John Silas Nyamboga, Mboga, Mosmari na Bande. Merobili nege ndata sinkaya Nyamataro, kwenye ukwaye momanyigwe na Indega. Gatamba Television na Gatamba FM. Tuarengere ito. Boy Juakali Center ne duka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokobekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eria manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi omwana yo boy diganda ndango ichibesa ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorere mwa boy Juakali hai bona chibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru
Emito yoko nyora bana jisare kwa razangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi vete chikorozi ebiroko biechigari hai kaki abakusiba sipinga imore kaki imore hai inju kaki mwenzi tabatari ninju goja moye binto koruga mwapo ichu wakali hili omuganga James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesa gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli Juakali gaki egotoka alinsa litara chambini gaki ligere libudango kuanete omusi omubihili gaki nariri gori kwa sarense ebinto nago lire gaki bui Juakali hai hili gaki hili hey ngokonkanya musi omubihili kulite ebinto munimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering asemeyega buna chinyangi chionse chi birthday housewarming chi anniversary chi get together amatanga corporate events kokorabare nankoena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations chi ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobokoreri bwa public address system diubagotoka mbarabari neskuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera Kisi Impact Institute of Science and Technology bakorereria Aintech ya September asibakora chikos mnabono ICT Mass Communication na Journalism Hairdressing na Beauty Perioperative Theater Technology Music Production Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire simyasi namba 0705 773 142 0784-663-693 Rubagotoka ase omuchubusungu Twin Towers aserirungo lya gatano na gatatu incho alirira bwere kibono Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogokwa obokoreri asechinse mobuna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri asechi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Oru Towers Somuchobosungu angena AM Taylor samange ba kresimyasi namba 0721 217817 Hazina Siri Events. This is a surety.
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Wancho murigirira karibu sana irinde tunyara gusanga asensemo yechi gazeti gusasa inchira ire yobwenge kigima tunyare kurigiriria narari are asichi gazeti cheri tukeriga ria rero rituko neria ijuma yechi tariki 12 Umatienyi noyo kianda karibu sana na ese ngochaka ni gazeti ya Taifa Leo gazeti yo wate amangana agisiasa of course amangana siasa na rakonyora abititense ikigima kusebutambe mangana siasa imeze ya Kenya na rakonyora nga tangaine korengana ni gazeti ya Taifa Leo yeritukeriga nigo bono egukwanira obo rai wikiama kia ODM aiga asense ya Kenya nigibwate bicha yae museneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na kirekorera ODM ya ugopa Sifuna andake ningi kiagera gazeti ga eko raria boigo kose eko beka bene buna ikiameke kia ODM bono nigo kianyare kororekana kumwobo museneta wa kaunti ya Nairobi chama cha airisha ghafla mkutano wa wajumbe kwa hofu ya wanachama wake akiwemo katibu mkuu kuhama bono nigo ekiama ekio kia ODM kibonete guchengira emiaka 20 bono kulinde umoyega gusi egikaro babonete gukora ekiarenge ekiabene bono nigo bono kianyare gusukiwa bosio andake nekiagira bono oboteneneri bwe kiama ekio banyare kuoboa na egati y'abajumbe bari abatingu bari meya ODM nabo igo omuseneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna nigo bono barorekanire barabase gosoka kurasi kiamekyo tagika ende onse bono kikeirire omo raibu kiamekyo ODM Raila Odinga kanyara kosukia bosio omoyega oyu babonete gukora egote baseneta wa county Senator wa Nairobi ambaye pia ni katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akihutubia wakazi wa jiji katika uwanja wa City Stadium ne bwate bicheyo ya ekorende nande engane raroro ose korengana ne page ya kabere ye gazeti ya Taifa Leo nigo bono ekorera buna hofu ya mpasuko chamani na kuondolewa kwa katibu mkuu Edwin Sifuna huenda zilisababisha ODM kuahirisha kongamano la kitaifa la wajumbe NDC ambalo lilipangwa kufanyika mwezi ujao bono okumira nuko kwanyarete konyoro kwa bangirwe kigima bono nigo kwanyarire gusukirwa obusio omwancho murigire yonkorengana ne page ya kabiri ase gazeti ya Taifa Leo igukungusana nkorarora ase kiamekyo kia ODM bono kukwairire andake mbarachingira emyaka 20 in style wase mbaranyara okoro moyega ore oyo bene ekigima omwancho murigirire nabo igo ase ensemo yende gote madiwani o mkabako sakaja tena ende bono aba MCA nande bachakire kumurigiriria omo senator wase mpatageti omo governor we county ya Nairobi Musike Johnson Sakaja anyale kweyana omwancho murigirire na okorora ase gazeti ya Taifa Leo wataka gavana kutoa hadharani maelezo kuhusu mahali ambako kumewekwa servers za Nairobi Pay bono ni kubaganite kumanya kusechi machine chiga kuse machine kechiga chikoligereria nabo chikumurikira enjira chibese chiwakano ime ye county ya Nairobi akyo okunokugania kurwasaba MCA be county ya Nairobi na omwancho morigereria nigo aigoteba ayo negati yali aramanene ase gazeti yega
Na egotewa kiongozi wa Gen Z aingia ikulu Nepal, vijana wateua mhandisi Kulman Egising ase mwancho murigire ase wiki ega engana igati ya magana ya Amerika gutara nengana mukuru wa senseri ya Nepal gose Nepal bonekera obo yanyarite gutuka buna abasae beke barigia Gen Z nigo bachite na gusamba magacho ande mono amagacho ye bunge nabo igona magacho ande ayengencho kigima ase enseyo bonekyo keirete bono egati yabasa baiga bono bakanyara gwechorera uyu urache kubatenenera gose kubawakilisha ase oburai ase enseyo yuno muganora ase page ya gatano gatatu ase gazeti ya Taifa Leo kurinde kironko ye bwatanene gazeti ya The Daily Nation yeri tukeriga ekweranga how DCI spies on your phone ikiumbe kyo korobutuki aiga sense ya Kenya gosekerige okorobutuki bokorani obokebago ya DCI bono nigo kianyarire kororekana gose kiatokire kegosoanana na boigo ase esabari okorobutuki na nkobeka bare app gose ibintu mbiroro bakubeka ase simi bibikoirera kwanyoranga information gose kindi gyonse kiri omonto agokorese simi nigo kewekera serikali egoteba record. Global body downgrades Kenya to the second worst civic space rating. Ekiombe ngiraiga kekorigereria gose gekumurekera naki ensengi banaki abantu bagutumika emitandao gose ngaki obosibore bwabo boigete korende niko giatebire nga ense ya Kenya teri buronge nasiki nigote banga interception a report accusing Kenyan security agents of installing a spyware on the phones of 2 detainees has revived concerns about privacy violations through illegal surveillance targeting government critics. The expose adds to a disturbing trend of police accessing personal data from telcos without court orders. Abasibwa mbale babere bono banyarite kubekerwa kose simi cyabo cyanyarite kubekwa enchirage serikali ekubikera kose kiombe kiga kia DCI na boigo abanyanyimbo kurasi kiombe kiusaba ofisa nigo bono babere bakubwatia alionsi agukorekana asa abantu abaiga babere okora asisi mipone kierire koreta ribirira ritindi nga andake obosibole bwa Kenya nkai uboigete ninki gekogera Kenya batabwati obosibole baranyare gusanga ujumbe ekyabo oranyare gukora kindi kyonse asisi otari kubwatiwa esinchira iri ya ovyo ne serikali gose nabobisa bekiombe egia DCI bono nigekorera buna egote spyware use egoteba nikobonere ekwerera gaiga ninki gekogera gose naki mutandao oyo iga gose application gose yentekege kubekwa sesimi spyware yu naki egutumika nande ninki gekogera bono ribolindiri na ninki gekogera andake serikali ya Kenya yanyare wanjira abantu mbatwara obosibole asi ogutumika chisimi chabo au DCI spies on your phone. TAC Teacher Service and new rules for tutors over to oversee exams mwancho murigiriria na se wizara ya chisemi ekiombe gyokorika barimu imensi ya Kenya ekiombe igia Teacher Service Commission bono nigo Kenya rekorwa amachiko amaya igoro naki abahorokia gose barimu barache kurigereria nabo yokorenda abana baokora amatemu narari ari babonete kubwatia korengana nekiombe igia TSC gose korengana anogochika okokoya ekati yebitambukiro bire kiombe kiga kierire gochase abarokia bari bonsi bagochikorenda aborokiwa bagokora amatemu ye grade kya gatano na rimu grade kya kyana nabo igokeri gekome na kabere nigo bono gotebanga under the new rules those recruited will not be allowed to serve in schools with which they have been affiliated in the past 3 years among other conditions. Epeji komi ase gazeti ya The Daily Nation igekwerana amba obaruki bonsi ondeti orachi wancherwa kolenda matemo ase skuru arorekanire goikange ose skuru Amerika otwarwa matenero ase myaka 3 yaitire igonga barimu abange nonye bagochikorenda matemo iko bagochikogenda chiskuru chinyinge chiri batabwati bwa matemo bondo bwensi gocharoro ose chiskuru batamanyiti nabo igonyeke otokanda ke baitire ase chiskuru icho ebe ne myaka 3 gochimbaika lakini nse ye myaka 3 tibagwanchirwa kolinda ose gotenera matemo ase
chiskuru echo omugano inigora ase page ya 10 ase gazeti yiga ya The Daily Nation. Why Raila postponed crucial ODM meeting? Ingana yaringa ase gazeti ya Taifa Leo andake ningi kiagerete okay okumirana gusigi karekyo kiabonete gokorwa bono kianyare gusukio uabosio kiabarai gusaba bwatani be kiama kirikia ODM ekota the party has deferred its national delegates convention scheduled for next month to avert a fallout that could overshadow its 20th anniversary celebrations. Oino mugano rase page ya gatano na kabere buna andake enjira yarorekanire kubagikana ngori ime ya ODM wono nonye umuyigo uyu buna nachika ukomanya umuyigo uyu bare gocha gutwara gusa umuyigo uyu babonete gukora mutinyu gocha nigo bakorokana bayo sukiri busikiagira ekero bataiwana ini bono bakabarari enjira yo gusonsorana yo gusonsora manganari aba betereretie kusia manganari abachandete eri bamagocha gukora igikaro ekyo kusubanyare gukora umuyigo uyu mwancho murigiriria ayo negatiari area gazeti yiga ya The Daily Nation kurende ndo chase page ya gatatu nebwate omugano aiga bwokogokia kurwa ase county ya Bomet egotebanga twins separated at birth reunite for decades later in Bomet. County ya Bomet bono nigondo chinga chibarongo bakurukwaje chibarongo mbare gaiga una banyarite kubagikana gusigwatananwa chingaki cyokuiboro abana babire bakaiboro lakini gatoka nga mbanyariti gochakororana na indire kini ndo chenga myaka 40 ya etire bono niko nande banyarite kumirana ayega ngura se county ya Bomet mugano yoranyora se page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation yerituko oriarero na boigo ase page 12 ngukwanirire na kibono probe na kibutuki kwachakire na bwigo ko ringoria iguru yogoitwa kumuwakili oyombo ime ritkoria Jumanne ime yomochio Nairobi got a police pursue two motives for the murder of city lawyer bono evinto mbiraro bibere bagendete kumurikira gusiki sababunjire ibere chikagere echo bagendete gukora obutuki komanya ningikerete andake umuwakili oyiga wakwa risasi kakugenda buwe ritkoria Jumanne asichinze mocha Karen county ni ya Nairobi. Iyo ni gazeti ya Daily Nation yerituko riarero na goskabusio ase gazeti ya The Standard na bwate umugano yoyo ekotewa tales after death tragic ekotewa by day Echalo Mbobu cut the figure of a Polish lawyer and a devout church elder, a man who quoted scripture as confidently as case law. Mwancho murigireria oyiga umuwakili Echalo Mbobu oyibono nyarite goitwa ase oyo tokendre tukukwana gusoma wakili oyo nyarite goitwa itukoria Jumanne county ya Nairobi nigo bono akonyora akorekana umuwakili konyora umanyete erichiko kose umanyete erichiko ase asobweme mono na boigo na mangana yebuko na kindi gonse arenge gukora nigarenge gukwoti it's either akwanire richiko riense ya Kenya na kiri koerera gusina narari ari ase katiba gusi okwana ayare ase ebuku korende nigonga eseri ritukerio nga ritukaserinde nigo Amerika kororokana umuntu wetu masana ase mirimo yae egota but beyond the courtroom and pulpit he was mired in mounting debts from Shylocks who hounded him for unpaid loans to clients who dragged him to court over millions they claimed he had pocketed. Iwabono ano amanganande akale andake nigo arekorokana ngaseri tukaserinda asamungano yoko na chevina asamungano yo quote Bible verses nigo alenge bosio kolende nande ngana yendi yasokire nererie yiga umuwakili oyoyo nigo bono abereka kubwatuka na abantu bande Shylocks ekiagera konyora nga chiloni njiroro abetega kwimukia usichi loni njiroro konyora atarabaka wakana na sensemo yende egatuka abantu egati y'abantu kusigati y'Abakenya kusi clients bali abakorera emirimo bakarorokana bakumuira nande ase obusibwe bigambiro ekiagera nigo arorekanire nga kibesa njiroro abereka kubwata atari koirane gose atari gwikirania obukoreri buri buganeiri. Former
Former colleagues spoke of a once promising advocate increasingly consumed by financial strain. His double life leaving a trail of lawsuits and whispers in legal circles. Abakora emirimo bari barokoranira abisi nigo babiri bakuwerera ng'a nigo abeteka gutwara omochando omonene okifedha gose ng'a omobuko toringe buya nigo arekorera ekero ase ekero korende at the same time nkobwatiware igoro ya echilon nabo igo abande nkoteba bari obekire chibesa omobuko atakoreretie emirimo bono ekio kiairire nonye abaokora obotuki bono batigeire basinyire ng'a obogima oboiga bwaye bokororokana ng'a ase ensemo yende kwairu chilone kero kwairu omete kero waire chilone n'abantu bakonya kogosora ng'a nobwate chibesa chiabo gose nobwate enibo yabo nkororokana ere ng'a oyo n'omonto obwenerete gotwara ebitoki lakini ase abanto bari ime mono barang'e nere nigo bare goteba abwate omochando nigo arenge kwerera omogano oyo ore ase page ya kabere nabo igo ya gatatu ase egazeti ya The Standard ya rituko ria rero bono nigo yatigire amang'ana y'ebimonyo nabo igo abanto batantaine batamanyeti nkai bagochakera gose nonye obotuki obwo ogokora inki bara uko outcomes inchire chirache koba oyo n'omogano ore ase egazeti eyo ya The Standard ya rituko ria rero naende noro ore omogano omonene naende noro omogano boka ore ase obosio bwa egazeti ya The Standard enyore egazeti eyo rino nyore gosoma omogano oyo ase enchera eng'ikerano na egazeti ya People Daily egotera 3 years of unbearable pain under Ruto epage ne yakane wancho murigere ndagane Wills akobekire biche eyo ase mbio egazeti ya People Daily onyare korora buna mong'ina narabu gose ekatuni bekira ase egazeti ya People Daily rituko ria rero na bibugureti timete usine gitare gose bugureti umusigo morito sana egotema gukurura itanyare 3 years of unbearable pain under Ruto mancho murigire ase oburai bwayo musiki William Ruto nigekorrakana ng'a abakenya babeire bagutwara omosigo omonene omosigo oyo iga ande ake enorori a reign of broken pledges biting taxes and everyday struggles ng'a bono n'oburai bwamang'ana gose oburai bw'echira chitaikiranire nabo igo ritukase erinde abantu bagenderete gochandika nabo igo ebango ere igoro mono kigima yo nebicha ere ebicha nkong sana timaite usomo director naye nyora egazeti ni ya People Daily ase page ya kane egotebanga 3 years ase myaka etatu bono ense yeserikali y'omurai bwense musiki William Ruto abakenya babere bakwimukia egurube nabe bwato mong'inabo obegete yangere amachanchabe kigima yange bwate biraka nabo igo nabo ang'usete omotsigo ore omorito ng'a ase emyaka ege etatu y'oburai oboiga nabo bono abakenya babere bakwimukia omosigo onge buno igo se babere bakwimukia emechando enga egesaku emechando ekorokana chinchere echo egotabanga first term legacy etamuntang'ani yeserikali ya oburai kose serikali y'oburai bwa serikali ya Kenya kwanza mugana ese page ya kane egazeti ya People Daily a reign of broken pledges chira chitaikiraniri na biting taxes ebango ere igoro mono gose ebange koroma yani ebango yabirike gotiga abakenya bakumetinga nkai bako bisembeto gocha nabo igo and everyday struggles omanyete nae rituko yao ekirasekero naki irikoba ayunkorengana ni gazeti ya People Daily nabo igo ase page ya gatano Gachagwa's a political gamble. Will he go for the presidency in 2027? Ase page ya gatano gazeti ya People Daily ekuborenga andake umurai wiki ama ya DCP osoyo kabira omukonyo w'umurai wense umusikiriga Gachagwa bono nigo asinyirenga kyagwa cheza chikadi chae nachie koboria gose ekirogo ky'oburai bwensi ase omwaka 2027 erio nariri bori ritegerete nainde ase gazeti eyo ya People Daily na egazeti ya The Star Ethics and Anti-Corruption Commission hits 38 counties in mega tender probe mwancho murigereria active or
preliminary investigations ongoing in nearly all devolved units at Sechi County wika 35 38 counties imensi ya Kenya nigio ikiombe kia EACC kiokurwania obukurumi ethics and anti-corruption commission bono kigenderete kumurikira kima na kibono chikonda chinene mechi serikali chechi county chabire chikoenanwa uchase ababwatani au ino mugana ware au mwanene kima ase page ya kane ni gazeti ya The Star yeli tukolia lero Gusii leaders have their day in State House ebwate nsabone bwate bicho yomurai bwense musike William Ruto omurai bwekeme kya ODM musike Raila Odinga na wego mugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati ekirobono banyarte wikasa magacho aikulu ase magacho State House iri tukori gore gotebanga Gusii leaders have their day in State House bono nigo babwate ritukori abo bene ne serikali enene kose no murai wense aigati abarai croase orogongoroiga babwate ritukori abo ria bene kusanga no murai wense musike William Ruto Naboigon kukwanirere igoro yogoitwa kwa omo wakili oyo na naro ngwerere nga college student 21 found dead in house after a botched abortion negatia yando mwana moroki wa naraiga ochite gotema ngana nera chite otama wikirane korende ikairira useka nyara gukosti obugima bwaye otemete ko Rusia kosenga konyo bwatiranire lakini bono koranga taganeti omusigo oyo bono kirachite gotemba ko Rusia na banyarite gosiria obugima bwaye moncho murigire hayine egati yare asichi gazeti ritko riarero bodaboda riders will now be required to wear county specific uniforms and display unique identification numbers on their motorcycles under the new government reforms aimed at curbing crime and boosting accountability. The measures were announced after a meeting in Nairobi between senior police chiefs and the National Boda Boda Association convened by Regional Police Commander George Seda. Abana boda boda kurwachi county chonsi nigo bono barachi gutwara chi uniform osenga kire county ne chikutwara uniform yabo ya abana boda boda nabo igo mbachi gutwara a display unique identification number ase chipikipiki chabo nchichigotwara kira epikipi ne chigotwara enamba getere unique kero monte epikipi ya etware namba getere unique nabo ikorengana ne county area kurwa kunenjeremo yokokeya obotumeki bwa boda boda ase enchira yogwikirania oboke bago nabo igo amanganande are amabaye gangubatukana nokumirana kwa ababwatani gose abatenenete ikiombe ikia abanyanyimbo nabo igo abateneneri ba boda boda no manyitinga na mangabereka okorekana gusenga nonye na augwitwa assassinations chabere chigo korekana amatuka bwangoiga abo babiri bakubikirwa omamocho anda kyomwancho murigereria na abana boda boda kuse na abana boda boda nago obakagirenga chipipi chabere chigo tumeka senjerembe abakonyara ngabandi na obali mirimo yawo borongere kini abande mbaroro bako tumeka bako chitumeka wikirania amagani yabo pone kyo kirachikoirira kire county itware uniform yabo ase abana boda boda kero muntu nande atware namba enambe kororekane nambere ase pigipigi korokya county kya koro ose korokya na oyo nyagete na kipigipigi yore registered ainegati yari are ase igazeti ga ina gati yari agendete wika ase emeza eto aiga omancho murigereria korende tingochi kogendera gukwana mange ase eritukeriga aria rero ekro ngana mange agendrete korende litko rejoma litko takaneti amange Zeri tukondachi usanga amangana ande amange onjo murigire nikondaga ne gukorera abo ase umurobiriga wetwani ya getembe litkerigari ijuma kukuganira tware ijuma ngia bemona sana weekend maso umurobiri wetwani ya getembe kwa beire na inche kwa beire na inche twasangire naye egati yari abereka gukorekana nabo igo nikironda ko uganirio nyari utwara weekend entwerero
korende nande kira turachikumbrana ase omurobiriga botani ya getemberi tukuri ya Jumatatu nto nyare gusanga naye amaye nabo igo amangi asinjira ende mwancho murigereria bia muno sana nende gendera gutigara eme ya Getembe TV tumirane chinga kichinde tumirane nonye na sensemo yekionga nabo igo tugusanga amanganande chinsemo chiri cha online musasi mitandao yekirero gendera kubwatia nabo igo ko like na ko follow page ya Getembe TV aria Facebook, YouTube, Getembe TV and FM. Bia mwana sana chengoro kwa Matilda Obayiwa korende ntarasoka ase abo kugenda chinyumba chebirero nyasaba agate nyasaba rende nabali mwensi mugenda tukurira abancho boino omonguru nale naino na bonsi bali emebere talibiya mutware okubwena okwabango kurose studio ya kabire nere Mike Wilson. Bia mwana sana ase osanga se murobirega. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirugo bye chisovaset bagomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagucira eskuru nabo igo cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo aho kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo nabo igo chips cyo korosia pillowcase ekyo ogorarira. Gagi omwana oyo boy tikanda ndango ichibesa ntabu atemuko lakini naikire taracha seito nanyorere mwapo ichi wakali hai bone chibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwara zangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi beti chikorozi ebirogo diechikali hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inchu kaki mwensi tabatari ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali hili omuganga chemisi onkoroko kaki mbabwate chitandarua